Morasma dihita sa luhutna, tapahohoma taparadema rohata martang yang be mahita. Amen, maret de mahita. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Guk asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi akalangit. Marulupulup mahamu ali akapartigor mangasahon Jehovah. Talup do marede akana ujur marroha. Haleluya, martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatem. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami alani haheumi dang pola be mabiar hami mida hamatean ay hodo uluan nami ruas mudo hami di pausta todo hami sian hahulomon tuhatiuron sian hamatean tuhanguluan atong pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangulu pai masahat hami tulabungmu. Amen. Epistel di pertanyangata imanatar surat di pesalmen bidu opat mamuka masian ayat 2 sahat rodi ayat sia tajahama margati soring di ayat naparpudi rap mahitanon songonom ma hatani debata. Saya lusi maau ali debatani hati goraku ya hujouho jala palubangau jupa hagugotan asi maroham diau jala tangihon ma tangyaki ia hamu pinopar ni jolma sadia lelengot do lea rohamu dihasala hoki sadia lelengot do holongan ni rohamu na nasohasea jala dioromu na gabus
Unang soboto hamu marhasurunga do di bahen Jahoba akahasianna matua ditangihon Jahoba do molo hujou ibana. Hol sohon hamu hian ma asa unang dapotan dosa marhusari marohamuna jungro di podoman hamu asa sonang hamu. Pelehon hamu ma pelean hati goran jala marhaposan tu Jahoba mahamu. Tungi se mamanupakon na denggan tuhita alai ale Jahoba sai pasodakon matuhami sodang ni bohim. Gumodang dolas ni rohaku di lehon ho siad dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu rapita. Sonang doa upapea uhut mamit tornok aisa sadahodo ale Jahoba pasonangau maringanan. Ima sahatna martua donatu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Asini rohama dihamu dohok dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Oras madihita hamuna nani haolongan ni Tuhata jan jamita di pertangyangan Pornginon tersurat ma di buku pangukapon bidu 5 ayat 10 sada rodi ayat 14 tabuka bima bibiltang tajahama marsikap soring sangonom ma didok disi dungi mamereng ma maau gabe hubegima songon suara nina torop suru-suruan humaliang habang sai nang suara ni aka perngolui dohot aka situai ay torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu Marsuara nagogo nasida madok datang ma biru-biru naung tarbunui majalo hagogoon dohot hamoraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot puji-pujian gabe hubegema suara ni nasa natinopa akana di banua gijang di tano di toru ni tano ro dina di laut
tung saluhutna na di bagasan akai madok puji-pujian dohot hamuliaon dohot asangapon dohot hagugon ro di saliling-liling nama di ibana na hudul di habangsai dohot di biru-birui Jadi didok nau pat parngului ma. Amen. Laos manuka ma akasituai huhut marsomba. Ora nido sah ne turpukta. Hamuna akadongan na nihaulongan ni Tuhan Yesus di bagasan parsaurat tikion dung mate Tuhan Yesus jalahehe gabe aungdo hamaulan ni aka na porsia di hamatian do aheoni terlumobima dung namanai Tuhan Yesus tu banua gijang mamukama ima huria maneng huria na perjului tutu mauldo diadupi akka sisian ni Tuhan Yesus maneng akka rasul-rasul patupahon maneng menguduti pakubasion ni Tuhan Yesus alaniaha nasida merberita nauli adong na porsea adong do naso porsea gumogo mai sian horong ni halak Yahudi gumudang naso porsea tapi nasida gumudang do tinggal
dohot duanai Philadelphia, dohot Laodikia. Oma huriana berjolo na mengadupi hamaulon. Adong disi manang napiga na marsarupa pangadupi onasi. Dalhon Tuhan Yesus. Adong do siar ruas ni nasida tong adong do na marpos ni roha banay dokon di dong na mabuat tupan mi. Ino di dokon. Iman tu huriana adong di Philadelphia. Berbeda dohot tu huriana adong di Laodikia. Badi rioku mana monangi. Udul di hasang apotku rab dohot tahu. Jadi ana yang dolona mergutu maho asa marhamonang ako mengadopi pergumulan na masa di tonga-tonga ni ngolum unang gabi tinggal hon Tuhani. Jadi marhiti-hiti ma na masa pitu hurianaking hamaolot di tonga-tonga ni ngolu na sida jala mungkin ciri-ciri ni ha Kristeno may saunari adong may nahaporsyon na suam-suam kuku maneng holan satokin anong maha porsyon na nagugu tiup terus haporsyon nai adong do di hati-hai naso mampu mengadopi hamauloni naso mampu mengalusi pergumulan nai di tonga-tonga ni nguluna gabi lindung ibana jala gabi ditinggal hon Tuhan Yesus. Di video 5 di ayat 10 sada saro di ayat 14 didok madesi dunghia si Yohanes do manurat turpuk taon dunghia ibana di persipal di hurung jala di bani ibana tu bagasan miak di bagasan cawan na belga na mohop alay nang mati ibana. Duk saya ni unang saya merberita na uli biyon inaruhanya ka panggonggomi di hati hai ala dianggap doha Kristeno na ajaran sesat apalah di zaman-zaman gereja mula-mula gawe di ablokom may bana 20 pakmos na suarong disi dohonon ngulu alaila gabe di sido ibana pajupang mernida harajau ni debata iberingi mana ma harajau ni debata diberingi mana ma banua gijang imana pinatorangna di bagasan turpuk taon didok madisi dung manaik Tuhan Yesus disambut maneng bukado harbangan di Banua Gijang mamereng ma si Yohanes dibereng madisi aka suru-suruan humaliang habang sai nang aka suara ni pernguluan adong opat basa idok perngulu tutu oma na sinuru ni debata menjaga aka na marhaporsiaw jala menguhumi aka na so marhaporsiaw sugut onom habung na sudi na daging na hera mata sudi bui mernida ina nga binoto songon dia bi
Ibereng sudi ngolu ni jolmai tersongoni maraga bereni. Humaliang habang saido perngolu nang akasitua. Situa ni habang sai, situa ni harajau ni. Ia torok nasida marloksa-loksa. Dohot meribu-ribu. Jadi ima dibereng si Yohanes di benua Gijang. Merhiti-hiti pernipionna. Adong pengilhaman maneng wahyu tu si Yohanes patuduhon songon dia do di benua Gijang. Asabui di patorang ibanai tuaka huria-huria na menderita. Huria-huria na mengadopi aka hamaulon. Dohot kita asabui di patorangi ia Yesus di harajaun benua Gijang disambut. Isa menyambut aka opat perngulu naking merloksa-loksa doho meribu-ribu aka suru-suruan doho aka situa na di bagasani rame menyambut haroro ni Tuhan Yesus tu benua Gijang. Jangan di ayat 12 ipat orang imana muse marsuara nagogo mamadok. Jadi perbenua Gijang madok ibege ibana ma ahama di dokon taringot tu Yesus. Natamado biru-biru naung terbunui majalo hagogoon dohot hamoraon dohot habistaran sahala dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot puji-pujian. Jadi omma dia dedehon namar ribu-ribu naking namar loksa-loksa madokon songoni menyambut haroro ni Tuhan Yesus tu benua Gijang. Maredei di si tung sahat ima biru-biru namate na dipersilangi na hehe nama naiki ima Tuhan Yesus. Naneng dohonon na marhiti-hiti terpuki porsia maho. Tiopi itu palmu doi. Molomonang pe Tuhan Yesus monangmu doi. Alanunga disesa dosam. Naneng dohonon na keyakinan taringot tu benua Gijang. Jadi mulai dok ni boto hamu do songon dia di benua Gijang tajah ma pangukapon. Ngahia so hosian benua Gijang angko hita dak mungkin ni adope. Aleng ngahia ibereko adong ubereng. Merhiti-hiti pangukapon ni si Yohanes. Isi nombalga ima Tuhan Yesus. Biru-biru namatei natumobus sitai. Jemono tung gawe mate peho alani Tuhan Yesus Kristus melgado bagiamu di benua Gijang. Mono tung gawe mate pehita alani perekonomian di tonga-tonga ni hasiangan on. Dangolo hita manako dangolo hita gawe mangulah haholomon. Mate hita di bagasan hati korani. Mate hita di bagasan Yesus Kristus. Dohot do hita namonangi. Oman turpukta. Jadi taluk mahita akan na mangolu do pinuaing. Ape na masa di ngolumi. Sotung ditadikon hon Tuhan Yesus. Ape na masa di ngoluton sotung tatudal hon Tuhan Yesus. Ay ibana don na marhasangapon di benua Gijang. Jala ibana don na rosian benua Gijang tumubus sita. Jala mulak musitu benua Gijang para dihon ingana dihita. Jadi bagian ni Tuhan Yesus tu hita. Diri ni Tuhan Yesus manamian dihita.
unang murah-murah be muruk, unang be murah-murah merdosa, unang murah-murah makatahon angka hata naso gabiak di tengah-tengah ni ngod. Ala na niigil ta ima banua gijang dang portibion boido hita tersiksa di portibion alai di banua gijangi sugut mangulu itu. Pemana yang dahonon ni si Yohanes marhiti hiti pangukaponon asa tugu tetiup hapur siautai taringot tu Tuhan Yesus Kristus unang holeng, unang gali, kalau masa per kilo nih, terus saya itu matangis, dan perjulo martangiang. Jadi akan naung malua di bagasan Yesus Kristus. Ikon hapur siaon nama turpuk tahun Yesus biru-biru namonangi na terbunui majalo hasangapon hamuraun habistaron saala hamuliaun di banua gijang jaladang holani molo tau tututi mesti majahan turpuk tahun dilehodo ima buku hangoluon tu Tuhan Yesus na holani bahana boi mabukai jalai siro tersurak guarni akan apersiai. Jadi hita na porsia tu Tuhan Yesus tersurat do guarta di banua gijang. Sedi hari ditiki terdidi tu bagasang kuarni de bata ama anak dot tod di probadia. Igurit tod disi guartai. Nampe roh halak bata marsai sa me geleng na apala sa taud do marsai apa urat turu harua guarnon igati guarna. Abenung nga jelas di banua gijang guarna sitigor. Alay-ala ni borak nainna idokon naka natua-tua pa borak turo guarnai get cima gabe simarutol lina ibam simarutol. Ala dang marhapur siaw di habir nitoni dang marhapur siaw di hahacitoni iget di manaking guari abe terus marsahit arong dona songoni sampai tu ngoluna sampai marujung marsahit terus abe ngasang igati igati guar abe ngai surat to ni tu buku bolon di banua gijang dakolan buku bolon di gereja di suraton tu hapur siaon debata anak dotot di perbadi. Siri gurito ni. Disugot pehita ho bartusido juona bonar. Aigat tiho guarmon na waigat tiho na julon guarmon inna. Nah orang hapur siaw dua mong muna julu inna kan alay gati-gati naksigat tiyopi ngai gurito ni di banua gijang di buku na badiyay ido gunana huria ima tubuh daging ni Kristus. Jadi molo agak songon na songkok pejamita na riminggui taringot tuaka habadiaw ni huriai dipasah di bagasan jamitai akana malas merminggui akana malas na partangyangani akana malas na parina kamisi aka amai na holan guarna isi tersurat penganiaya tubuh Kristus benar jelas jalai sadar hon hita unang be mengulu di bagasani ala memang tubuh ni Yesus doon bagian ni daging ni Yesus doon
harajau ni debata do om jala diguriton ni siak kagwarta di harajau ni debata. Jadi bukaon na may sugot anong no si tarsurak gwarta ay dilon na mahita hubar tu pangalahota. Ala nido marhiti iti turpuk taon pos maroham tiok mana diho asado tom honang managodo pinamasay. Mengadu pinamasay. Ya kaina unang besay hata-hatai dong anak. Apalagi dak tikos do pe. Nani hatan nai. Maneng menggosip di rokon kan. So jelas do pe. Ngaitor hatai satu si barbang lusu. Kaama petok masongoni unang mura-mura makatahon akahata naso gabia maneng monorotu hita panamon maneng gaberotu hita beda sian akan ngaliang ta gabedo hita merdosa unang ma tapadau dirita siani tapadau ma dirita sian hadosaoni. Jelas tu naking. Jala di ayat 10 musai gabe hubegima suaran nasa natinopa dia ke Banua Gijang di Toru Netano. Di Banua Gijang suara di Toru Netano mar suara. Di laut pe mar suara. Tung seluhut di bagasan akai madok. Songon nah didokna dari Banua Gijang inaking. Puji-pujian hamuliaun asangapun hagugon rodi saleleng nileleng nama di bana nahudul di habang sai dohot di biru-birui. Mula imasa musai hudul tu habang sai hade bataun na ima Tuhan Yesus Kristus. Jadi sudiru mangede doh na ditoruni tanong pinna doh na di tano penena jadi nang hora jolma doh ka na tinopa marulupono madok memuji paka sangat guarni Tuhan Yesus. Dan yang dohonon na di bagasa tikion onan non masa mon di hari perpudii alai saunari buhado dalata buhado hitang asa parsidohot mangid dehonon pasangap memuji Tuhan Yesus Kristus di tengah-tengah ningolutau asa dohot tita huriata keluargata yana kota memuji pasangan guarni Tuhan Yesus, memuji dang holan di edde puji-pujian, memuji naubalga di ngolu, nama ngolu di bagasan hati goran, hamuliaun, habadiaun, nasihat debata. Jangan holan cukup pape holan na mertobat-tobat hitam memuji terus, dangi labatanna namuji labatanna dihangoluhon hadirion na pinasahan ni Tuhan Yesus Kristus ima hadirion na baru na badia di tengah-tengah ningoluta. Jadi malah ni patorang tu perguru malua Yesus mengatakan akulah jalan kebenaran dan menuju ke surga. Jadi saunari sebenarnya hita nungai dalani menuju ke surga ngai dalani hita ngai bagasan Yesus hita merdalan noai. Jadi mulai sepatado petaula na hulomi sepatata tinggal hodalani unang benya tauduti memerdalan terus di habadiau. Yesus adalah jalan satu-satunya ke surga, bukan seperti jembatan, bukan seperti titi, alai dihangoluhon haji suconi.
dihangoluhon Yesusi di tonga-tonga ni ngoluna ima ibana merdalan menuju kerajaan sorga. Jadi tu sido hita ijo saunari kamanga kenang maneng nabo hampe pergumulan tanwaing. Jadi mulut tapat orang-orang nang pergumulan muna sada-sada berbeda-beda doi. Arong don nasongon na murano nian pergumulan ni ala ibana merespon abago haci naina. Habisan na bergumul ngaponggol pak nang do tangan na. Tak polai do ibana Tuhan Yesus urup yaun ne ibana. Tergantung tu hita do meresponi songon dia. Alemar hiti itu terbuktaun di dokon. Api namasa dingulumi. Terus mapuji debata. Terus mamangulu di bagasan habadiau ni. Asa dohot ngolutai, asa dohot nataulai, diamet ton ima opat perngulu naking. Di ayat na perpudi hidokon disi, jadi didok na opat perngulu ima, amen. Jadi doh mahita mamuji maka ngoluhan hadirion di Yesus di tengah-tengah ni ngolutta nai baru tubuon kuasi modo geniti doh mahita mian di simar dalan di bagasan Yesus badia mangolutta terus satu ujung ni ngoluttaon dohon ni opak pernguluima amen marujung pengolutta ngadoh behita di Banua Gicangi. Jadi hata apulapul do turpuk taon hata nama pergogoi asa mergogo hita mengodopi namasa di hasianganon sopola ikon madabu hita tudusa ale manoktong mamardalan di bagasan Yesus aha penamasa di ngulumi toktong ma dijaga Tuhan Yesus. Dia kan edit tarong di desoni kan bukit di nomor 3 di ape nama sadingolumi ada yang nomor 3 mete dia kamu manon. Jadi Tuhan Yesus selalu menjaga kita asal ma Allah kita mandokon majuhon ubasa masudina tuho dongannya urupi pergugun na kita menghadapi. Amin martangi yang mahita. Debata nami nomor sangap di Banua Gijang mau lihat ma Tuhan dengan di basam na mangai kami gabi akayana komu na mian di harajaumu jalabui hami marhasonangan marulupuluk memuji pasangak guarmu na badiai ala nunga dia iko hami di habang sami di tonga-tonga ni huriam ajari pergugui mahami Tuhan unang tersulat di tami unang madabu hami tu hahulumon alai manoktong mahami mardalan di hatiuron ai hodo dalan tu Banua Gijang jala homa namian di hami jala di ngolu nami holan homa nahu pasangap kami jala homa nahu puji kami debata nami namar sangap di Banua Gijang mau liate ma ala adong dope di lioko pertikianon di hami laho manuturi hami asa manoktong hami merdalan di habadiau nang pe maul hudalan kami hasiangan ala hatam mandokon hasonangan do dapoton nami akan namonangi sugut akan namanoktong maka persiaiho nang pemaul hasianganon huadobi hami pergugui mahami gabi aka perbarita nauli gabi akan namangedehon ede puji-pujian memuji pasangan guarmu nabadiai di tonga-tonga ni huriam nang di tonga-tonga ni keluarga nami ganup marsada-sada lania di jahuba atau dimma nama pergugui hami rodo hami tu habadiau mi apala di borginon male Tuhan naung di tiktikon huriam
nagabi pertangyangan di ganup bagas ni keluarga. Perpudi mau nali Tuhan di masa pandemi, ima pengiduan nami marpersauran pertangyangan wek di bagas coromon, uduton nami ma di bagasan di huria ruas di huriam ganup mersada-sada. Padau ma persahitoni jala pergugui hami patu pahuni asa dau hami san persahiton jala disi mahami mangidehon ede puji-pujian di ganup sektor nami di ganup wek nami marsada-sada. Disi mahami mangidehon guarmu tuakkan humaliang di tonga-tonga ni hasyang anu. Pos dorohanami ali jahuba pergogom muda saluhut na ruas ni huria mangula akau laun na meragami nang akayanakon na pinalumehomu tu ganup keluarga leonom muda gogo nang bisuk nang gajang ni umur ngasa gabe selas ni rohai di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni keluarga. Asimaroham ali jahuba pasat tami madaging dohtor dinami tuho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Amin nama bangsa di menungijam puji-pujian untuk mulia atau doa di bawah nama satu dari Tuhan di sela di lekor di bahami tiki merpungu ima pertanyaan selisa minggu jala memuji pasang apopo marlas nero mabigi hatam hatana badi sanggit itu memulai di mulunami tuk sawani pula Tuhan ruas ini naro di bagas doron alai pos dorohanami nasoro pena sida di pertanyaan ini naik kapam bro rohadu pikiran nasida asa tong dingok nasida wa Tuhan ai hodo sumber segala kebahagiaan dut hagun dut saluna tahe selas neroha pos dorohanami dingok syuk semuanya ada Tuhan di bahasan obasan nung bagi kami beritami ima berita nan pasahatnya postal ni Johannes jala na tutur ni nakosama leam madihami pergugui marhami asa tang haporsianang asa gara jala pakirimun nabadia son na dihatami naung di pabuho marhite-hite hatam juga seperminon imana marlas roa mamuji pasang apoko akka naposom suruh-suruhan dari begitunya
doh madihami doh mahami siya Tuhan tutu pergugum mahami tutu dengan uluanon mangal saluhut subiani si polisi dang margugu hami yang gosotong di bagasang guar mulai badiai lem madihami hagugun kemampuan mengalih saluhutna asa tok kami mian di bahasa kok tutu sok kadang ngane tok tong ruasmi tung mangahap itu tasih taono aku parkilon tok tong tugu rohanami di bagasan pasap pala Tuhan tang lupa kami kata toho na tung gudang nang pigan nang sahit renge tutu di ruasmi lalu mau bisa masuk tua purba masai marsak betutu nasida ima di persaitoni alai pos dorhanami tu atau pasaton nami tu nasida tu hosa tok tu gugu nasida mampu nasida mangyahin sudena akan masai tuak sone pala Tuhan ma guru turnik nung masai renga tu Tuhan nami paingot nasida unang lupa ay hodo na punan nasida jala hodo na buhay pamalupon sa luhu na asahay na Tuhan tuak sone na Tuhan adang doperuas neguriam ima si Januari utagaw kasi marsak betutu persaiton na nami tu sakit pos doperuan nami tu ho tong dongani ibana tugu paingot tiroid sudina akka parangguluanon ay hodo sumber segala kesehatan alai Tuhan bermunap itu kudang dukung trok sopiga akka nomor sahid mulu tungadong nomor sahid dulu Tuhan dokter bulan kami selalu naik mengula matordim tu berbadiai tupai na nasida pamalu pasahid Wadau masak kami terlemu di bawah tanah musot Tuhan nungai pa daho ima kopi sepulusiai masalah rohanamu ringkas rohanamu itu perut bawah kami terlemu di dalam mengadopi napa tu pa pertanyaan kamu saya di masing-masing keluarga oleh Tuhan nang bisa bilang dan sepengidun nang oleh Tuhan. Ini anak konami selalu nak nong magudang naso daputan rokap dope pasatan itu lem rokap ni nasida kana dapat rokap dope ai hodo nagui patului suak soni akra dapat kari itu di persekolahan saya mulai nama met satu nama magudang koma mandongai nasida tuh lema di nasida akka pikiran rohana tikos dongo patu sion di sudina akka pelajaran dari guru nasida pos dorana mido saramo tamu do nasida ai anak mudo hami salu na Tuhan iwa satikiop itu orang lupa pada waktu sudia rencana nih kuriam dalam pembangunan sudina akan di konsep nasida senang rencana tu tahun naro postur hanami todim todu perbedaan pergugun nasida le Tuhan terlemu ke keberhaladu pengulan uri asa toktong boy nasida mangula di gerejaon mabur rasmi itu tulum toktong memuji pasangan pokok jala terlaksana sudah pembangunan di gerejaon le Tuhan nami mulai ate mariho di salu nai bahasa doa Bismillahirrahmanirrahim sok soni pamaritan oh mengatur oh bareng katun nasida ajari ka paratan emon asa tikos kami di Indonesia asima roham dihamil Tuhan di bahasa bermunafik dalam mulut kami non plus nabi oh mengaramati kami
Pahuru mahami masa kolong doa sinoruham diumum kami bersuguk pagi di bawah kolong doa sinoruham Tuhan asyik meroham ini kami di perjalanan doa ini pos dorohan kami sana horu dengan kami tutup sesa dosa kami serta kami duduk di mulai hati mari mau meriti Yesus Kristus Tuhan kami berdatang amin. Ido tutu oleh Tuhan. Madok mau lihat gudang doa mi dia doa muna badiai. Sialan hari lekuro pihai pertikian. Marpungu di bekas jorom na badia. Oma tutu terakhir di hami. Paluas mahami lemang na basa. Pertanyaan di bekas ni jemaatmu. Tuhan jala di batanami. Madok mau lihat gudang doa mi dia doa muna badiai. Sialana disungguli hodo berohani kajemat mo Tuhan merpung tu bekas joromon alai jak kadungan nami nasora rohana do be perpunguan laut mo potole Tuhan tuktuhi ajari saya leo di nasidale Tuhan sihol ni roha asanggia nasidale Tuhan tumadaho di pernguluan tersongon di hatam nabadia Tuhan nani pasahat na posoni hodo ali Tuhan hapurusan nami jala hodo perhitian nami neng mahami oleh Tuhan tumopoto madapot surga hasonangan napi natu pami di hami neng mahami tutu ali Tuhan roh suru-suru ami nyerujung ni ngulu nami lami nyaput tami tu surga hasonangani ayah mahami tutu ho mahami pertibion dang ho mahami surga Idu tujuan hidup nami anak kamu dohami nadiaya mudohami oleh Tuhan surga hasonangani naung di paradeho diaka ya anak kamu nadiami oleh Tuhan Tuhan jala di bata nami tung pergugui mahami Tuhan patang hakorsiawan nami leo dihaim pamikirion pasahat terdiri nami pasahaton saluhu nangulu nami oleh Tuhan sadapot ya oleh Tuhan bui majaran nami jadi toh kaya anak konami inahu melihat kami alani oleh Tuhan suratmu mahami manang natu dia kami merdalan dari Tuhan tok tong ma kami suratmu oleh amang nabasa Tuhan jala di bata nami dia bagasa tikyo oleh Tuhan benon nami do hamalateo ni rohanami dia kaya anak konami tutu naung dapat perkarejuan agak torok do na masuk tu PNS oleh Tuhan mau lihat gudang madiho di batu paho akajapalan naloma ya kaya nakon nami pergugui nasida asang giat dia perkarejuan na ya le Tuhan ho di hati dakon nasida jala ho ali Tuhan dia menakon nasida bolo tu ngadok pergumulan nasida dia kator-kator dia perkarejuan na tetap nasida le Tuhan marhamonana bolo ho do le Tuhan di pangasahon nasida Tuhan jala di bata nami
Ubot kami de purtibion Tuhan. Na seulu mangelang-elahan. Na saya sepata gali saluhutna akka perdagingon namion. Girgir pertodion nami. Alayali Tuhan. Sehodo na mangalit todimi di hami. Asa taralo hami saluhutna gay marhamona angak kami Tuhan. Terlumbu banyak kaya anak kon mia di Tuhan. Tuhan jala di bata nami. Kau melatih hokai matong ngali Tuhan nak kasih bahasa-bahasa mi. Na dileko Tuhan gan mersada-sada. Ima di paranak konon. Dia ka paradongan. Bulu tu ngadong pe di pasahato di hami ka paranak konon ni pasahato naing matuho. Tok kaya anak kon nami na soadong do di Tuhan. Aka perbuen isi beuna. Tuhan mertangi akan merlopit tangan ya do kami Tuhan. Patupai nasida. Asa mertaba-taba li Tuhan. Silas ni roha dia ka keluarga. Tuhan dia ka yana kon nami nunga humalati ho kami tutu yana kon nami sekolah minggu nunga bein nasida mar minggu be pajupang nasida di bagas curang daga dia yana kon nami remaja na poso nunga marpungu nasida li Tuhan di bagas curang alai gudang dope na poso nami na naik si haret tahonon nami kana toras ajari hanya kana toras Tuhan. Asa hutu-hutu guhan huret tahu kami beta-beta kami kanakon nami Tuhan nang lilui Tuhan asa nggiat marurat merperbuih hatam nabediai dia kaya nakon nami atau ngali Tuhan dihami kana toras leo dihami rohasi pertangian na toktong mebun anakon nami tu bagas joromi na toktong mananyakon anakon nami asa toktong ngali Tuhan hatam nabediai jalaho di pernguluhun nasida Tuhan songoni manang ama dohot ina perempuan nunga merpungu be songoni nang Deborah nunga merpungu be oleh Tuhan alai tong dobe pergulun nami ima lansia nami oleh Tuhan dang merpungu be nasida tong Tuhan oleh Tuhan lenon nami pasahaton nami hasihaton ni lansia namion nape di hatuan nasida leo di nasida li Tuhan hasihaton kadau san nasida akka persahito ni asalam bu girgir na partor di nasida li Tuhan tuma poto say bay ma di nasida li Tuhan akka marhamulatehon di hatuan ni nasida gajang umbri nasida li Tuhan di bagasan hasihaton memuji pasang warmu nabediai Tuhan jala di pata nami disaluhut na li Tuhan pamala tuh kai mesalut na Tuhan dopa mu nabediai benon nami dopa li Tuhan ditangyang nami ima amang nami hawe si hopping jadi bahasa prasahito nasida pasu-pasu obat na pinangan nasida li Tuhan sama korhon hamaluma jala inang nami inang situa buru marbun bae nasida li Tuhan lawa mengadopi aman nami nomor sahidi asa tu sabarna leon hasihaton pinang nami asa toktong di bagasan hasihaton keluarga terpuji-pujian dau hasang ngapon di warmu nabedi Tuhan jala di bata nami benon nami do di borginon itu marlopit tangga kami ima di halak keluarganya amang nami MB panggawian situa burutubi di hari Sabtu naneng rona li Tuhan naeng marpesta manasida haluas nasida li Tuhan marlas ni roha alanya li Tuhan jongjongi uleoni di hari Sabtu leona li Tuhan nasihaton kedua belah pihak hasuduton narobe todong nasida anno di Medan songoni anak nasida li Tuhan ICP tangan nasida li Tuhan baik di bagasan hasihaton nasida haluas nasida di bagasan las ni roha li amang nabasa mardalan saluhutna di bagasan asidot tolong ni roha benon nami do tongali Tuhan ima amang nami ceha purba berusima tupang di hasihaton nasida koma natoktong mangaleon hasihaton songoni inang nami hurang sehat ali Tuhan alai dilekoro silas ni roha di hari nana jono kona li Tuhan neng marhasohotan maburu nasida Tuhan pasahaton nai matuho anak do buru ni huriami naneng marhasohotan dari Tuhan tuk tuhodo na patu pahoni saluhutna patu pa naulina denggam saluhutna mardalan khobar tulomani roham
jalan bermulia guar mengali Tuhan disaluhutna akaulon nami Tuhan jala debata nami mungkin dihami naro di bagasan jorom na bedia mesti gudang do pergumulan nami komato ngali Tuhan na mangalusi akatangyang nami saluhutna le Tuhan bukai wasa tangyang nami ganu porong garuk tiki aleho male Tuhan na patu pahoni na mangalusi tangyang nami aka pergumulan nami asima rohamale Tuhan asa martabat silasi rohanami unang paluas ay madeli ale Tuhan manang di segi dia bi ale Tuhan di pergumulan nami natu pare jala pamoto doho di si ale Tuhan jala di pata nami songani manang Tuhan tetangga nami on tutuho do pasahaton nami maulati matutu dia ka akhir-akhir tahun on ale Tuhan di baik kodo nunga hubo ay lalahu kami toleransi beragamai nunga adong dihami tutu holong masih holongan alani tong ma ajari hami asa tahu hami ale Tuhan maka holongi nasa nanti nopami ale Tuhan ai idokokoro ale Tuhan holong masih holong kami saluhutna asa tong bermulia guarmunda badai Tuhan jala di bata nami maulati godang madia do pami atau ngale Tuhan pasat kami tang nami on holam beriti anak Tuhan Yesus Kristus si palua jala siokop kami maulati madu ale Tuhan amin. yakon ma peliata le di bata amanami na di banua gijang odo haroruan ni salut selihun na dinggan turnasam libasa na mauliutus ubasat tami masan lahumi tuhami pilihan nami tuho sejala mai gabi wa na khusus di julum pasu-pasu majala ramotia seperhasi yang hami pilihanon patibul hon harajomo tonga-tonga ni huriam doh di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami gudang ni silihol-lihom itu hami asalam geger hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rap mahita mangidu di tangiang alia manami na di banua gijang sai pinurbadia maguarmu sai romah
Sesaut malon roham di potongon serwana gijang leo madu hami serah ngoduan siapa hari sesama dosa nami sahon panesa nami di dosa dengan namar dosa tu hami unang hami tu tu pangujunan walua mahami sian pangago ai horona punah harajaon do tagogon rodi hasangapon saliling dililingna amin. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus roto holong ni rohani di bata mata do persauran itu di perbadia mana mengaramoti dohot nama masu hamu saluhutna